thudang tampi jong seidang teng, chomcha Pathen thua kihoulimna diuva thupia kan tahlang nom chu ahile, nilhah lam ti hi thupin kan tahlang nom in, Bible chang khat chang hin simdoh ing kate. Mark bung 4 chang 35 chun sim pan in sim ing kate. Chuin nilhah in aman amaho jah a, agal langkhat na galkai u hite ati. Chutichun mihonpi chu adalhauvin, ama um bang chun konga akitolpi tauvin, kong dang dang toh jong alhon uvin. Hijeh chun khopi hui, kong dang dang toh jong alhon uvin. Chuin khopi hui ahung nungin ahile, tui kinong chu kong sunga ahung kitol lut matchet jeng tan ahi. Chuti hijeh chun kong chu dim maimai ding ahitan ahi. Amaho lah, ama lah kong mei lama chun lukhop akikhop in aimun ahi. Chuin asukhang un ajah a, David, kathi gam dingu hi, na ima lou ham, atiuvin ahi. Pathen in thu phatthei boh peh u hen. Nisa ijat sao hijongle, hiche lai Bible chang chomkhat kan seidoh nomna ahin, mihem ma dinga nikho khat sung hi phat thum aumin ahi, phat thum ahin. Jingkah aumin, chule sun aumin, chule nilhah aumin ahi. Jingkah hi ipi bolna iman uvam tile, jingkah hi khah phat, chule kitho phat, kisuhtheng phat, maiphet phat, kisuhtheng phat in imang uvin ahi. Sun hi ipi phat na iman uvam tile, sun hi natoh phat. Chule nilhah lam hi ipi phat na iman uvam tile, nilhah lam hi in lam jot phat. Vaikon jousen gama natong hon jong, nilhah khojin kon nilhah lam le in lam ajot. Chule hotel bol, dukan bol, bazar tou, amun amun a natong jousen jong, nilhah lang khojin muthim hi in lam jot phat in imang uvin. Hiche bang chun Christian hinkhoa jong hin, jingkah khah phat, kitho phat, chule kisuhthengna phat na iman bang chun Christian hinkho uva jong hin, mi tampi hi chonsetna toh hingkhom a khangdoh theilou tampi tulai in Christian ho lah hin aumin ahi. Vannoi nopsahna hinkho manga kithou theilou, ahiloule khang thei talou, ahiloule abang ju le sa toh hingkhom, abang sum ngailutna dimsetna, sum ngailutna Satan in alhep lungmong a, sum ngailutna lhagao a khang thei talouva chonsetna hinkho a imu dan. Ahiloule abang jong numei a kona ngol dan a, numei a kisa chavei a, jingkah Pathen thu banga kithou khang thei talou, khang theilou mi tampi. Chule abang jong ju le sa khamna thei a ngol dan a khangdoh theilou. Abang jong nute pa, nungah gollhang, ahiloule nute tamtah jong, abang pa le la ngol den, abang makeup ma ngol den na, vannoi leiset hi thil thah, thil thah, thil thah asuh tan. Mi ma dinga lungthim lhemlha thei, chule Christian hinkho sulamdang thei, Christian hinkho sulungmong thei, Satan manchah thei thil tampi, vannoi nopsahna le vannoi mite lhagao hinkho a imutmilna thei tampi toh hin hingkhom ihiuvin ahi. Hijeh chun tunin akhangdoh theilou, chonsetna hinkho a um dan a, jingthou theilou Christian tamtah hi im diu tahsan aumin ahi. Hijeh chun jingkah khah phat ahi banga lhagao hinkho a akhangdoh a akithou theilou ho chu mi vangse ahi. Chapao a mangpa chun, ipi tim tile chapao a mangpa hinkho a chun ve leu hen. Chapao a mangpa chun apa a konin anei agou ahin kipohdoh in, nopsahna hinkho amangin anei jouse aneh jou phat chun mi gam a kil alha tan, mi gam a chun genthei hesoh thoh tan. Mi khat vohcha vah na pang tan. Voh en namsil a chun hinkho amang tan. Neh ding theilou phat in voh en ana tan. Hichu chu aman ahung khahdoh nia chu ipi amu am, chapao a mangpa chu. Ahung khahdoh a chu amasa penpen a adinmun ahin kimu chu na. Adinna mun chu akimu a, avetna hile adinna mun chu voh lah. Chule gancha kul lah, gancha toh hinkho mankhom a, uithe thu, namse the thu lah a din chu ahin kimudoh tan. Anina a ipi amudoh am tia le, Anina a, a an neh an kimudoh chun a. An neh chu avet na hile, mihem an neh hitalou chu la, vohcha an neh, voh an ho, gancha an ho, kidah tah le thehnom tah a neh chu. Hiche chun kimudoh tan ahi. Athumna a ipi amum, apa a kona vahmang ahi chun kimudoh in ahi. O, kei hi kapa a kona hung vahmang kahi, ti chu ahin kimudoh kit tan ahi. Hichun aman, hiche akimudoh chun, ahung khahdoh chun, hichang chom chu amudoh in ahi. Hiche amudoh chun aman, kei hi kapa a kona hung vahmang kahi, ti akhetdoh phat chun, hichea genthei soh kathoh a, chule, voi namsel a hinkho kaman a, mihem neh ngailou kidam tah an neh ho kaneh a, oiva di kaguh na, kapa in a ning lhingsetna an neh ti don, ning chan a um khu, kising ting kinungleng ting kapa koma ngaidam kithum ing ting, kapa in a kile tange ti ahin kigeldoh. Hiche bang chun tulai Christian hinkho jong nang jong kei jong hoitah in kigel leu hen. I dinmun u hi hoilai din, hoilai mun a i din uvam? Anamse te thu lah khat a i din kha mai thei u chu. Kidam tah Christian te dinmun dinga kilom lou tah i din mai thei u chu. I neh i chah u jong Christian te neh dia kilom lou tah i neh mai thei u chu. I lunggel u jong, i chondan u jong, i natoh u jong, i hinkho man dan, i lungput dan u jong. Tunin, chapa vahmang pa akhahdoh a, achondan ho akimu bang chun, khang tau hite, khah phat nai tai. Jingkah chu mihem a dia khah phat, kitho phat, kisuhtheng phat ahi bang chun, Christian hinkho a jong, khah phat, kisuhtheng phat, kigot phat nai tai ti hi i seidoh nom u ahi. Hijeh chun chonsetna bukim lah um ihiuvin leiset chung hi. Ju le sa khamna thei, numei a kona kisahchat vaina thei, chule sum ngailutna, khamna thei jat chom chom, chule kiloupisahna le kihoithohsahna, ahiloule nopsahna jat chom bulhingset lah hing ihiuvin. Hiche lah a kona hi tunia hi, nang le kei in i dinmun ipi ham, i hinkho man ipi ham, i neh i chah ipi ham. Chapa vah khangdoh utin kive leu hen. Dih hinam ti hi tunin Pathen thu a kona chomcha i kitilkhou nau hin tin. Chukit le sun akiti tengle natoh phat. Sun hi mi jouse dinga natoh phat ahi. I lunggot bang tah na i toh phat u ahi. Hichu jingkah a, i khah a, i kisuhtheng a, i kigohna vai kona sun a na i toh banga chu tahsan chate jong Christa mi pengthah ho chu mo um dingin Pathen in adei pon ahi. Christa mi pengthah ho chu toh gaso ding, natong ding. Amulou ho musah ding, ahelou ho hetsah ding. Atoh thei chan tong dinga, ama choihet dinga, ama lenggam natong dinga, tahsan chate hi Christa in einganseu ahi. Sun akiti tengle phat noi phat pha inei pet u hi. Pakai a dinga natohna phat na iman diu ahi, ti hi iseidoh nom u chu ahi. Nilhah lam akiti tengle Pakai Jesun aseijui ho koma chun sun nilhum keiyin thu aseiyin thil kidang abolin na atongin choltah in sun nilhum kei akimangcha uvin. Nilhah chu kichol ngah phat in lamjot phat ahitan. Mun khat a in khat a cheu hitin kichol ngah tau hite ati thei u ahitan. Ahivangin Pakai Jesun agal lam khat a galkai u hite atiuvin. Twipi kinong atoh uvin, huipi twipi kinong atoh kit tauvin. Kichol ngah louvin agal lam khat a agalkai kit uvin. Atoh ban, atoh thei chan tong dingin agalkai kit tan. Hichun tahsan chate jong Pakai kom ilhun kahseuva hi kichol ngah phat inei pouve. Pakai kom ilhun teng ule bou ikichol ngah diu ahin. Tunia hi leiset chunga idam sung uva hi tahsan chate hi akichol ngah ding le ahiloule amo um dingin Pathen in eidei pouve ti hi iseidoh nom u chu ahi e. Hichun nikhat nile Pakai koma itoh cheh u in kiphon dingu, eima eima chonchan ikiseidoh dingu. Apha tongdoh jong, apha itoh man ikisan dingu. Ase tongdoh jong, ase itohdoh ikisan dingu. Eima eima chonchan cheh ikiphon diu ahijeh chun. Itoh ga, itoh ga cheh ikisan dingu. Nikho lhung ding ahijeh chun. Pathen Pakai kom ilhun kahseuva hi tong jing ding le, Pathen kin bol ding le, ama deiya hinkho mang dinga hi Christian hinkho hi Pathen in tahsan chate hi toh gaso dinga einganseu ahi, amo um ding kichol ngah ding ahipouve ti hi Pakai Jesu le aseijui ho a konin imu uvin ahi. Nilhah lam hita sun nilhum keiya kachol tai ati pouvin ahi. Pakai Jesun sun nilhum keiyin thu ahilin, miho boldam thei thei aboldam in thuhil in, miho kipana thupha ahil lhang len, ahivangin kicholngah ding ago pouve. Aban a galkai uvin, aban a tong uve, ti chu imu uvin ahi. Tunin nang le kei jong Pakai a dinga iphat nei sunsun uva hi, ijo chan uva thilpha bol le, Pakai natoh le, ahilou le lhagao hinkho a hi kicholngah lou ding ihiuve, ti hi iseidoh nom u ahi. Chule, huipi nasatah toh uvin, kong chu kibu ding ahitan. Pakai Jesu la kong mei langa ama nomtah in aimun, seijui hon. Kong chu twi noiya lhalut ding kigot phat chun akicha tauvin, Pakai Jesu chu ahin geldoh tauvin, athoukhang uvin, Pipu David, keiho thi ding kihita, ipi a nei ngaito lou ham, tin asukhang uvin, Pakai Jesun, natahsan nau ahin kam u ti cham le, hiche mol jong ho kichon mang ti, kichon mang thei ding, natahsan nau lhom ji ahi tin, huipi twipi chu aphoh thim in ahi. Hijeh chun tunin tahsan chate, Christa a mi pengthah dihtah ho, Pakai lenggam a kalson ho, Pakai in aman nom mite, Pakai natong jing mi ho chu lhepna nasatah, ahilou le huipi, setna huipi jong ito diu ahi. Toh jong leu hen, tahsanna konga, i Pakai Jesu Christa toh ihinkhom uva ahile, boina jouse isuhthip peh diu le, ahilou le hahsatna jouse a kona ithohkhompi diu, setna gal ijo, joupi thei diu le, setna gal ijo theina diu chu, Pakai Jesu Christa chu inei uva ahile, itobang lhepna le hahsatna tampi um jongle, eiho dingin Jesu toh ihinkhom uva ahile, ijakai a suthip thei le ijakai a eikithopi thei u chu inei uve. Igal jonau chu Pakai Jesu ahi, ithahat nau jong ahi ti chu tunin iseidoh nom u ahi. Hijeh chun chomcha a Pathen thua ikihoulim nau hichan chu hintin, tunin nilhah lam tia thupi mangcha a, jingkah sun nilhah lam phat thum inei sun uva Christian hinkho a, jingkah khah phat, thoh phat, kisuhthengna phat, ahi bangin Christian hinkho jong hi kikhel phat, chule khah phat, kithoh phat, hoilai dinmun a idin uva, chule idinmun u hi Pathen mitmu a ilhin jou diu hinam, dihchan a idin nau hi dih ding hinam, Pakai anga kum thei hi ding hinam, idinmun u hi ikivet uva, chule chapa vahmang pan, adinmun akhah phat na adinmun a kimu a, an neh akimu a, avahmang ahi akihet bang chun, tunin Christian hinkho uva jong hin ipi ihiu hi Pathen thua kiveu hitin kikhol chil u hite ti hi tunin. Chule lhasam louvin ihinkho lhum kei uvin, Pakai kom ilhun kahse uva dinga thilpha bol ding le ama kin bol ding le atong jing dinga Christan einganse nau chu ahi ti chu, tahsan chate jouse einganse nau ahi ti chu, thudol a chomcha seithem lou tah jongleng kahoulimna chan chu hintin, mi na jal a seikhel lam jongle Pathen in ngaidam intin, iseidoh thuchang ho Pathen in ngai ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen, kakipah e.